Гәдоуҭа ақалақьи ақыҭақәеи рырҿиара хықәкыс иҟаҵаны, араион иазыҟаҵан афинанстә цхыраара Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уахь иаҵанакуа аусқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Рауль Ҳаџьымба еиликаауан урҭ рынагӡашьа. Иара аҭыԥантәи абиуџьет иабзоураны иҟаҵо абарҭ амҩақәа, афымцалашара, аӡымҩангагақәа, аинвестпрограмма иадҳәалами, аҳәынҭқарратә биуџьет иадҳәалами рҟынтәи? Ҳхатә ԥарала иҟаҵоу маҷӡам, иара ҵыԥх иалагӡаны иуҳәозар, ашкол, аԥшьбатәи ашкол ахыб ԥсахын, иара убас ақалақь акы-ҩба ахыбрақәагьы ахаҿԥшра аԥсахратәы аремонтқәа ҟаҵан, нас ирацәаӡаны ақыҭақәа ацхыраара рыҭоуп. Ақыҭақәа рҿы аӡых ыҟам ҩба-хԥа қыҭа рҿы, уи уаанӡагьы ихыҟаҳҵахьаз ыҟан, аха ҵыԥхгьы маҷк иаҭаҳҵеит, нас иҟоуп ақыҭақәа администрациа 35 шықәса ахыбрақәа ахьбжьысыз Уҭҳара, агьи Хыԥсҭа, убас ақыҭақәа ацхыраара зҭоу маҷӡам. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭа амҩа уи шықәсык иҟаҵаны, нас иауӡом, есышықәса ацхыраара аҭахуп. Гәдоуҭа араион ҟаԥа-ҽаԥа рызҭоуп, адгьылқәа хыҳәазо ыҟоуп. Убас ауадаҩрақәа ахьыҟаз хабалак, нас атехника ҳа ҳхатәы ҳамоуп, ҳхатә ԥарала иааҳхәаз ауп уи, ҩба-хԥа шықәса раԥхьа, убри ҳхы иархәаны, нас атехникагьы гылаӡам уи ӡынгьы-ԥхынгьы, нас ишәгәалашәоит, иара аӡынра шалагаз асы ӷәӷәаны иҳазлеит, ақыҭақәа рҿы уахьзымнеиуаз ыҟан, нас аԥсрақәа ахьыҟоу ыҟоуп уаҩ дахьзымнеиуаз, егьи убас излаҳалшоз ала ақыҭақәагьы ацхыраарақәа ирацәаӡаны иахьрыҭақәоу. Атәыла ахада ҷыдала дазааҭгылеит абиуџьет анагӡашьа азҵаара. Сынтәатәи ашықәс аҟны иҟаҵоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу иара ашәахтәқәа реизгараҿы аԥсшьацәа ракәӡам адгьыл ашәахтә зшәо, афымцалашара атәы зшәо. Ҳара абарҭ азҵаарақәа ҳанрыцымныҟәа, уаанӡагь ҳаицәажәахьан. Абра иааҳарԥшыроуп уаҩҵас азнеишьа. Ҵыԥх планс иаҳадан 422 миллион, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны 385 миллион мааҭ роуп иаҳау, 37 миллион еиҵхит, ҵыԥхцәа 2016 шықәса иаҿурԥшозар. Аҳәынҭқарраҿынтә есышықәса дотациа ҳасабла иаҳауа афинанстә цхыраара ҳхы иархәаны, ауалафахәы зоураны иҟаз уи арҵаҩцәа роума, уи аҳақьымцәа роума, уи акультура усзуҩцәа роума, егьи ақыҭақәа рҿы роума, ианаамҭаз, нас џьара мчыбжьык аҟара аиҵахара ҳаузаргьы, ианаамҭаз ирыхәҭаз ауалафахәы зегьы роуратә ҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Ҳақәгәыӷуеит сынтәа, нас иҵегь еиӷьхап ҳәа уажәы, хымзтәи, ҵыԥхтәи еиҿырԥшны игәоуҭозар, 100%-к рыла ишьҭыҵит, 100%-к рҿынӡа. Уи цифрақәа рыла иуҳәозар, 49 миллион. Аиԥылара ашьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Геннади Гагулиеи иҭааит Гәдоуҭа. Дара ахәаԥшны ирбеит Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьра амузеи аргылара шымҩаԥысуа. Иара хацыркын 2012 шықәса рзы. Аусурақәеи аргыларатә маҭәахәқәа раахәареи иацу ахарџь зегьы ареспубликатә биуџьет аҟнытә ауп ишныху, аинвестициатә программа иаҵанакӡом ари ахыбра. Аргыларатә усурақәа назыгӡо ирҳәеит иаарласны ахыбра адәахьтәи аҭыӡқәа ршәра шхдыркәшо, анаҩс ашәқәа ҿаҵатәуп, афымца мҩангага цәаҳәақәа уҳәа иҟаҵатәу маҷӡам. Аԥсны Ахада иҳәеит, аҳәынҭқарра иалшо ала афинанстә цхыраара шыҟанаҵо, Аиааира ду амш аҽнынӡа аусурақәа хыркәшахарц азы. Араатәи ари аҭагылазаашьа абри ҳалгароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Программа ҟашәҵома, есымзатәи ԥарақәа иаҭаху роума, еиқәшәыршәома? Атәыла ахада убасгьы игәеиҭеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа. Аӡымҩангага дуқәа шьҭарҵахьеит, аха макьана иҟарымҵацт аҿгарҭақәа. Атәыла ахада аргылаҩцәа рнапы ианиҵеит мчыбжьык иалагӡаны арҭ аусурақәа ирылагарц. К тем юбилейным датам город, в части, касающейся улицы и коммуникаций по водоснабжению, все эти работы должны быть завершены. Я думаю, что это желают и сами жители, не сомневаюсь в этом. Но и наша задача этому способствовать. Вопросы финансирования, вопросы реального контроля. И это не только города касается, это касается и тех мероприятий, которые проводятся по водоснабжению, по сёлам. Дороги, энергетика. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭа аҿар раԥшьгарала амшын ахықә арԥшӡара ишаҿу, уи иацу ахарџь дара рхахьы иргеит, Ари аус аҟны ирыцхраауеит ахатә усҭкылаҩцәа. Рауль Ҳаџьымба дара иҟарҵаз ахәшьара бзиа аиҭеит. Я думаю, что это должно стать примером и для других городов и районов. Такие вот как раз-таки инициативы нужно поддерживать. Иааидкылан аиааира амш аҽнынӡа Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҿыцны еиҭашьақәыргылахоит амҩаду хадақәа ԥшьба. Убранӡа иалгароуп аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гогәыхиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.